Dyma Robin, 6 mlynedd yn ôl, nath ei wraig agor siop o'r enw Natural Way. Siop ddiwastraff yw Natural Way. Does dim pecynnau a bagiau di angen, felly mae'n lleihau o troed carbon y cwsmeriad. Mae pob cwsmeriad derbyn cynhwysydd, ac mae'n gallu I ailenwi gyda phob math o gynnyrch cynaliadwy. Dy'r siop ddim ond yn gwerthu cynnyrch sy'n dod mewn deunydd pacio rhesymol, y gellir ei gompostio neu algylchu'n rhwydd. Dydy plastig ddim yn beth drwg yn ei hunan, y ffordd mae'n cael ei ddefnyddio yw'r broblem. Mae'r busnes hwn wedi rhoi tybiau plastig i'w cyflenwyr lleol, ac mae'r cyflenwyr yn defnyddio'r tybiau I gludo eu nwyddau i'r siop. System gyfleus sy'n creu cylch cynaliadwy. Mae Natural Way bob amser yn stocio nwyddau organig os yn bosibl, ond hefyd maen nhw'n rhoi blaenoriaeth I gynnyrch lleol. Mae'r gymuned wedi rhoi cefnogaeth wych i'r siop ddiwastraff hon. Y rheswm dros agor y siop oedd pryder am yr amgylchedd. Dyma I ffordd nhw o gyfrannu.